Dalian na tolu ima, soba marula-ula, manak mardongat tubuh, elek marboru. Dalian na tolu ima, tada tali, nama noluon ita, manogu ita, nama nogion ita di parngoluota. Alani i, sadarion, marite ari naulion, rap marsitutu maita, mangulaon dalian na tolui di parngoluota. Dada holan hata-hata. Ima parange di parngoluota. Mau lihat di godang. Horas, horas, horas.